ima indol sing ichal ise sing ko pai khuding makpu moina harau harau na lakpi duna koi borodin haidi Christmas haire Christmas haidi mapu gi mingda koi harau minaba adunia ba ko madugi maram dai koi si asi ngahaktang masi gi maram da koi taminasi asi ga loina na asi gi matung ga su harau ngai boina mapuna tayong panda lakpi bagi intha ba pi ba lakani na leijaba khajitang do set khaina raga jena raga samina raga ko mapubu thagat bagi thorang ne aba masibuni yam samna Christmas hai ko nai koi amuktang mapugi wahi si tadri da mapuda amuktang koi dua tausi koi amuktang puram si ko prasna tausi koi maya punamak nitu sanji ani koi dua tausi ko mapui ngoi koi kuding makunong siba khawjal gi mapu monang gi nanakta koi kari su leitraba miyoba pambai leitraba ikoi bo nahang nung sibi duna sarga amati janat tagi taibang hasida miyobo ina sayon gi thiba aduga ikoi khuding makki guna gi damakta paap gi damakta nahang sibina ba lakhiba aduga asiba gi mathakta imona ngambire haraga asiba bu joy tawduna hingatti khiba madugi athuppa harawa borodin taibang da miyoy mo na hakchang lakpi ku nungai se koi saruk phangminagadaba koi kare lekai gi halaman sing silinau sing salisi sing main don sing mayam na harau duna lai bese na soidana na ki thawai seng na soki duna bor pibi gani have se koi thajai nai bu su na pangbio mari sumna na ki wahi de koi tawgat sabangam jage bor koi na phangjage natik na bon ha ki oisan thagat cheri koi pap tegi hadok piba guna kopi ba mo isa Krista gi minda nijeri bani amen koi ngasi se ko chaurak ba afam mama khak si paraga wakhal tausi maram di kari gi no haraga koina mapu gi maram da wakhal tau ba haibasi jam maru oi maram de koi mioi ba gi punsi se ngasi leiri hingli aduga khangau da nai koi no mati tayong pana se langsek tu na thadok tu nai koi sat ka da bangak tani aduna koi khanminnabagi maramne masi ama amagi dharma gi maramda lai tingi maramda ama na phai ama na phati adugi sunate masi ti subnakpi mapugi nungsiba mahaki thaujal gi wahi adune ko koi kuding makta he na wakhal taba phangnana ba shastra gi saruk ani khaktang ai page adu ai koi dum wakhal tongmin si ko masi ta sumna iduna lai jisayo haiba mapu mo mahaki saruk ama shastra gi saruk magi kalam degi ai paduna tajage maramdi ai khoida angang ama pokle ai khoida machani pa ama pibire mahaki lengmanda lengak sason leigani mahaki maming kaugani angakpa pauta piba matik chawa ishor mapu lomanai daba ipa amasung ingthabagi ningthau adu ama khaktang ga su pa si ko mafam amadana asumna iduna lay masi awlikta pahil ba saruk se ko gi ari ba walem na ba haibadi hana mamangai yoi ba mapuna haidok piki ba oiga da ba thok dok to mangdong na tak thok pani ba ko madu thung khare haiba gi saruk ama kaksu pasi asiga koi telap na wakal tominasi masi te iduna lay luk na iba abo pau haire ba pandum anigi pada tara dagi tara mari phau page asumna iduna lay adubu sargadut aduna makoida haiki kiganu maram di jengo aina nakoida mi pumna makki oigadaba jamna harau bagi apau pau purakli maram dingasi dayut ki shohorda nakhoi gi damak kanbiba mapu ama pokle mahakti ibungo kristani masi nakhoi gi damak khudam oigani sabam mamada pina jomsinba angang ama hipliba nakoi na phangani aduga khanghaudana sarga gi kangbu mayamna sargadut aduga loina na mapui bongu thagatuna hairei waidagi hena wangbada ishori bongi matik mangal magun thagatpa taibang pandana mahaki apenba oiriba mi singi mathakta inthaba haina haireba ko tuna koi hojik se Christmas haiba ko koi tharamana Kristabu phangba thajaba singna natraga mayamna su bangla lo da haga borodin haiba ko masigi wari se mapui bona taibang panbada mioi bo oina ko sayo lakpagi wari mapuna mioi bo oina lakpagi wani masi akoi gi
mapu mo leisem ba mapu sinako taibang pa na sida nyoy bagi mong da lakpire harega mase koi ti mayam na sukhang ko gi kala mate ti jeng ma tam ni nam seng no u wase karino harega mase koi gi moniong gi garbho da haire moniong mai bati na sai gi leishabi untok chaubi me madugi ma ti aseng ba ma ti garbha da ibo isa se ma pokani hayogi wari se mamang da mai show sing na wa ta thok sing na nabi sing na pongko ki bado madu thumkhre hai dei ko na yukta pa ka show ba sing ko yam sing ko halla ba ko adona nung siraba lamnam si ki chilenau si oja si mai gon si ko masika ai thamoi dagi taseng na pongko ki ba pose ka dino haraga ko na Christmas hai ba natraga borodin hai ba wari se ko mioi ba ka ko mapu imoga punsin bagi wari ni aga akoi se khaidok na khare karam ba pibam da mioi bana mapu gi wahi mahaki kalam se hai ba indabagi maram nai ko se loina akoi se guna hoi dana pam se dana kari hai sige na thei na loi sat khare aba madu mahang na punsin binabagi tamak ta ko mahak na mioi ba oina haksang oina lakpi ki banya se mapu gi shastra gi jam athup pa saru kamana ko Semyoi bana madugi kaino jo thugai re aba akoi kari hai bani mapu ga myoi ba leina ba mari se mana taunu hai ba poto taurwagi maramna ison hai na koi taugano madu sanu hai ba poto sarwagi mahi na koi se ki tau hare hai bani koi se pa hai ba koi guna se sang hare adu koi loi na kaina re ba myoi ba koi ga se akai ba mari yama lei hai madugi mari se samjin nabagi damakta mapuna kari tauge hai babu taiyong pan sida tai pamai leitrabata ma masana mioi baki haksang da mioi bo oina sayulak ba sibuni aduga koi se dumak wakal taugo matam da so nong nong gi taiyong pan se koi dum ubo matam da kari tauge hai babu phasilakte ba taiyong pan se nong nong gi afabagi phibam je koi ubo phangde nong gi phattaba koina taram daba pot kaya koi taw phangi uram daba kaya mo u phanga khare asina tak pase papu gi wahi se asum mani hai bisu tak pane ko se phattaba nungsina daba lekhai na ba thingai na ba mihat mithin masi puna makse pa pi thabak ngaktan masi puna makse kargino hare masai gi pa ta taru bagi maram na miyo be se ko gi thamo ese loina mamsin thera ko miyo be thamo se mang ma da asai gi guna na ko gi pa na ko badu mamsin gi ba thamo ese ko mapu yongona mukka muk ma ki bangal se pibina na ba la panya ba masai gi amam ba haire ba pose kare na ko munna wakal to ba matam dang hogi lamhen ba dharma sen da ba kalak na ba mihau ba khanna ba namthak ba lan dagi hai men da ba mama ba gi hai men da ba mushi hai ta ba ishori mo bu tukachha ba masi puna makse shastra chu yam seng iduna lei ko mato I loina par roi akoina mapui mo se mahaki kusem su o matam su koi khangya ba taseng na asumba ahingba akoi khuding mapunung siba sembi ba mapu ama lai adu aikoina mahaku thagatte mahaki mayokta aikoina pap tawi ba adugi maram na kari toge akoi gi miyoi bagi punsi gi lamchat niyom niti sajat niti se chukai tawrake aibda nomagi moral values haira koi kudamana ngri da haira ko miyoi bagi sajat niyom niti se kai tawrake nomagi dum hanthare aba nomagi kaithara kare aba lamchat mangtharak la aba kudam moina hairaga draksha ba natra nisha ba zu thakpa adadagidi koi se mihat mithin suicide masa matonta sijaba natra adudagidi rape case adudagi abortion haida mayam na thoktana taibang pana sida masigi maramda ko che thawoi daba mayam lak kharaba masi taibang pan bagi meng dei jengba matam dadi masi karisu nate haina uiaba adubu mapugi meng dagi jengba matam dadi masi jamna tukacchaningai ba akhaba mapuna pap se jengring dia phattaba se ma uning de adu mana papi singbu nungsi hai gunagar sing ai koi amamambu mana jamna nungsi aba ko madugi nungsi baduna ne ngasi taibang malem se mana khakpiri ba se natragadi ko khangau udana ngasi taibang malem se manghan tahan dana ko amuk tada loithokpa yana leiya adubu mapui bona khangiri
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯍꯩꯔꯥ ꯑꯗꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯁꯦꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯌꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯀꯣ ꯈꯪꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯊꯨꯗꯨꯅ ꯊꯝꯗꯦ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ ꯒꯨꯅꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯅꯥꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯝꯖꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯡ ꯂꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯀꯣ ꯑꯩ ꯄꯗ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯥꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯅꯕ ꯄꯟꯗꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯗ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯈꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯄꯨꯡꯉꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅꯀꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯙꯔꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅꯀꯣ ꯄꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯒꯨꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯁꯤꯈꯤꯑꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯨꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯟꯀꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨꯀꯣ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯄꯨꯕ ꯁꯥ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩ ꯑꯍꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯄꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯡꯒꯅꯤ 12ꯒꯤ 5 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯖꯥꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯂꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯂꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯖꯥꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯒꯨꯅꯥꯁꯦ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯎꯖꯗꯨꯅꯀꯣ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯥꯗꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯖꯨꯛꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯎꯍꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯂꯪꯁꯤꯑꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯕꯦꯇꯣꯟ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃ꯭ꯔꯤꯇꯨꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯙꯔꯃ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯪꯊꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯁꯤꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯅꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯕꯣꯔꯣꯗꯤꯟ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ
अममना खंजगदौसे माना पीबा अथोइब खुदोलसे अखोगी थमोइनुंदा लौसिंजबसिना दुना अरोइबदा बोरदिनसिना नंगोंदा इगोंदा करी पीरबगे वाखल तोमिनासी अरोइबदा बोरदिनसिना इमा इंदोनसिंदा अहल लमनसिंदा ओजासिंदा इकोय अमममदा इगोंना करी पीरबगे आबा को अखोइसे अकीबदगी मुक्ति फंगलगनी अकीबा अखोय करी करी अकीबा लई असीबकी कोई करी ओइनी करी थोकनी आई अदुगुंबा लैना लई आई डायबिटिक्स लई अदुदगी अमा अमा सुले मसे पुनमक्से अकीबनी लुपा पैसागी अकीब लई शैतानगी अकीब लई मदुगी अकीबना नत्रो अखोइना ngasi अमा अमा पुन्नना फादना पुन्नना इकोइसे हई सैदी सीब जाइको हायदन इमा नत्र खुरा तौदिया को मदुगी अकीबदो बोरदिन सेदा इमो इसाने कोइदा लौथोक पिबा ngамम्या मसीने कोइ मुन्ना वाखल तौमिनगदौसे अदुदगी कोइगी गुनादगी कोइगी पापदगी इबो मांगना कोक्पिबा ngami अदुदगी कोइगी सीरब पुंसीसे असीबदगी मो अहिंगमदा माने कोइबु लांथोक पिगनी हायबा असीबा हायबसे करिमो मियोयबसे नोंग सीगदब लेरे अदुबु मसीगी सीबसे इबो इसादा कोइना थाजब मतमदा नाक सीरबसु हिंगनी हायबा वाफम म जावे कोइ अमुक सीरबसु हिंगनी हायबसे माकी वाहिगी वासकनी को जन जाति जात बिजात अमत्त खायदना अचौ मचा लायर अनंग इना खुनबा अमत्त खायरोय माकी मफमदा मियोइब पुम्नमक्से माकी मियंगदा अमत्तने अदुना इचम चंबा जेगो इसामसिना पोको मतमदा मासे इचम चंबा याव सेनबा अमोटपा मीना थानदरबा अदुगुम मियोइदा मो इसासे फोंदोक बिरमया साइमो कोई वो ताइमंग पान भाई कन्वी मपुसे हाँ निंगथौदा रॉयल पाइरेबा लैंगाक सासोन पाइरेबा अथोय अंगमदुदा फोंदोखिदे मसी सुपनतगी इसम चंबा मी अदुदा याव सेनबदुदा फोंदोखियाबा अदुदगिदे कोइसे निंगबा काइबा ले माना कोइ निंगबा काइबा ले को दादा कोइ आयाम की पुंसीदा निंगबा काइबा लेतबगी मरमदा खंगदे चाइसु काइनबगी खंगदे अदेगी मरम कयामदा कोइसे निंगबा काइबा ले मसीगी निंगबा काइबा सिसुने इबो माकना मनांग काइबा पुंसी पीगनी असिगी मथक्ता माना आशा पीगनी निंगबा काइबा मी कयामा मतोंत सिजैये हंदक्ता ngasi हप्ता हुमि ममांगदा निपा मचा अमको मासे मपादा माना नंगने एगी बाइक मतंग लेबियो एगी बाइक मतंग लो मदु पीदे हातर मा करी तौदे हाइबो लेना चलगा मासे हुसार सिरे थोड़ी याला सिदोए अदुदगी दी जेंगोसे निपी नहागी मरक्तसु कोइ अमगा लेसा पाखन नुंसिनाबा अदे मोइनी काइनरे नुंसिबु पुनम ngamdre मदुदगी दी तौरा हुसा सले मसा हातोक सिगे खल्ले मसी कदाइ दगिनो पाप तुननेबा माइ थमोइदा लेरिबा मपुगा मागा लेनबा मरी समा खंदबगी मरमना मदुगी फत्तब पाप तुगी मरमना माकना मसाना मसाबु हातोक चैयबा मसी पुंगनमक्तगी आशा पीबसे बोरोदिनसिदा इबोंगो ख्रिस्टना अंगांग लैसाबी पाखंग अहल लमन मियोइबा पुंगनमक्ता माना मसिगी निंगमा कायरबा आशा माना पी अदुन माना हाइबको नखोगी लांगतकनबा पुंगनमक्तो इबोंगो मोंदा लंगसिलो मरमदी अइना नहाकीदमक निंबे है नमाकते एखोइगी आशानी एखोइगी थुपचफमनेबा अदुना अरोइबदा अइ लोसंजरगे कसी हायरको अखोइ ममुक कहन्ना नोरोक्तगी है नोरोक एखोइ दुजकसु हाय तादका मामा मसिगी दुजकसे मसिदगी सोइ खोइबु कन्बिनबा पामैसे अतै कनामत लैते मसिगी सुपनतगी मपुगी थौजाना लेमना इबो इशानने तौबिखिबा थबक्तुदा थाजबगी मपाना थौजाना नकोइबु कन्बिरे हायबा मसि थबक्तगी नते थबक्तगी ओरमलगदि अइना पोंगनी अइना चाउतोकजगनी अइगिसु असि लैजै अइगिसु धर्मजदि अइसु हैजै अइको मयाम चाउतोकपा लैगनी अदु मसिदि मदु कनामतगी अपबा थबक्तना नत्तियाबा धर्म सेंबा कनासु लैते अपबा तौबा कनासु लैते सुमना सेंगना चटपा ngasi अयुक्तगिना संदापा होरिकै मनुंगसिदा अफबता खल्ले हाइबो कुरान हाइनमदो कोई खंदियाबा कोई सिंजिदा हमोसिदा कोकसिदा फटफटना पिक थल्लबने अदुना कोई मियोइबा पिक थबकना अफबना कोई पाप नत्रका कोई गुना से सुंगलौ लौथोकपा ngamde masidi सुपनतगी इबो इसागी थौजालना इबो महाकी इगी मपानको कोई पाप से कोई गुना से सामथोकी है दुना कोई खनमिनसिको दुना अरोइबदा थाजरबा देंगो
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯁꯤ ꯏꯃꯣ ꯏꯁꯥꯅꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯕꯦꯠꯂꯦꯍꯦꯝꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯏꯁꯔꯥꯏꯜꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯁꯤꯌꯥ ꯃꯥꯏꯅꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯖꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯁꯨ ꯊꯦꯠꯄꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯃꯣ ꯏꯁꯥꯕꯨꯗꯃꯛ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯟꯗꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯒꯣꯟꯙꯣꯔꯣꯁ ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯏꯃꯣ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯠꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯟ ꯀꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯙꯔꯃ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯤꯇꯤ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯗꯔꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯣꯗ ꯀꯠꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯆꯦꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯟꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯒꯣꯟꯙꯣꯔꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯠꯂꯨ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯣꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯃꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯥꯟꯕꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯞꯇ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯒꯨꯅꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯣꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯄꯤꯒꯅꯦꯕ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯧꯍꯩꯒ ꯇꯧꯍꯩꯗꯒ ꯐꯩꯒ ꯐꯠꯇꯦꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯣꯅ ꯖꯩꯒ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯈꯤꯑꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯑꯃꯃꯝꯗꯣ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯇꯥꯔ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯏꯁꯇꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯏꯁꯇꯥꯔꯁꯨ ꯎꯠꯂꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯑꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯀꯣ ꯕꯣꯔꯣꯗꯤꯟꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯀꯣ ꯏꯆꯜ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯀꯣ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯃꯣꯟꯇ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯂꯨꯛꯆꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯆꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯞꯇ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯕꯣꯔꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ